Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Onani, masiku akubwera, akutero Ambuye Mulungu wathu, pamene ndidzapange chipangano chatsopano ndi nyumba ya Israeli. Tipatseni ife, Ambuye, mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. M'kati mwa iwo ndidzadzalamo lamulo langa, ndidzalemba lamuloli m'mitima mwawo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ndidzakhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala anthu anga. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Pa zofowoka zawo ndidzawakhululukira, sindidzakumbukiranso machimo awo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1 Iwe mzinda wa Mulungu, anthu amakamba zambiri za ulemerero wako. Mzinda umene Chauta adamanga maziko ake uli pa phiri loyera. Chauta amakonda mzinda wa Ziyoni, amaukonda kupambana kwina kulikonse kumene zidzukulu za Yakobe zimakhala. Iwe mzinda wa Mulungu, anthu amakamba zambiri zotamanda iwe. Amati, Pakati pa amene amandidziwa, ndikutchula Rahabu ndi Babiloni. Ponena za dziko la Filisitiya, Tiro ndi Ethiopia, anthu amati, Uje adabadwira kumeneko. Koma ponena za Ziyoni adzati, Onse adabadwira kumeneko chifukwa Wopambanazonse mwini wake ndiye amene adzaulimbitsa mzindawo. Tsono polemba maina a mitundu yonse ya anthu Chauta adzati, Wakutiwakuti adabadwira ku Ziyoni. Oimba ndi ovina adzati, Ziyoni ndiwe kasupe wa madalitso athu onse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Ame. Iwe mzinda wa Mulungu, anthu amakamba zambiri za ulemerero wako. Chilimbi 2 Ambuye Mulungu wogonjetsa wamphamvuzonse adzabwera, adzabweretsa mphotho ya chipambano chake. Ambuye Chauta akubwera kudzaweruza mwamphamvu, ndipo akulamulira ndi dzanja lake. Akubwera ndi malipiro ake, watsogoza mphotho yake. Adzasamala nkhosa zake ngati m'busa. Adzasonkhanitsa anaankhosa ndi kuwakumbatira, ndipo adzatsogolera bwinobwino nkhosa zoyamwitsa. Mulungu Wamphamvuzonse wa Israele. Kodi ndani adayesa kuchuluka kwa madzi a m'nyanja ndi chikhatho chake, kapena kuyesa kutalika kwa mlengalenga ndi dzanja lake? Ndani adayesa dothi lonse la dziko lapansi ndi dengu? Ndani adayesa kulemera kwa mapiri ndi magomo pa sikelo? Ndani adalamulirapo maganizo a Chauta? Ndani adaphunzitsapo kanthu ngati mlangizi wake? Kodi Chauta adapemphapo nzeru kwa yani, kuti adziwe zinthu? Ndani adamuphunzitsa kuweruza molungama? Ndani adamuphunzitsa kudziwa zinthu? Ndani adamulangiza njira yakumvetsa zinthu? Mitundu ya anthu ili ngati kadontho ka madzi mu mtsuko, ilinso ngati fumbi chabe pa sikelo. M'manja mwa Chauta zilumba nzopepuka ngati fumbi. Nkhalango ya ku Lebanoni singakwanitse nkhuni zosonkhera moto. Nyama zam'menemo sizingakwanire kupereka nsembe yootcha. Mitundu yonse ya anthu si kanthu konse pamaso pa Chauta. Iye amaziyesa zachabe ndi zopandapake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye Mulungu wogonjetsa wamphamvuzonse adzabwera, adzabweretsa mphotho ya chipambano chake. Chilimbi 3 Tamandani Chauta Mulungu wathu, mpembedzeni pa phiri lake loyera. Chauta ndiye mfumu, mitundu ya anthu injenjemere. Wakhala pa akerubi ngati pa mpando wake wachifumu. Dziko lapansi ligwedezeke. Chauta ndi wamkulu ku Ziyoni, ali pamwamba pa mitundu yonse ya anthu. Onse atamande dzina lake lalikulu ndi loopsa. Iye ndi woyera, ndinu mfumu yamphamvu, yokonda chilungamo. Mwakhazikitsa khalidwe losakondera, ndipo kuweruza kolungama m'dziko la Yakobe. Tamandani Chauta Mulungu wathu, mpembedzeni ku mpando wake waufumu. Iye ndi woyera. Mose ndi Aaroni anali ena mwa ansembe ake. Samueli nayenso anali mmodzi mwa anthu otama dzina la Chauta mopemba. Ankalira kwa Chauta iye nkumawayankha. Ankalankhula nawo m'mtambo woyima kuti njoo. Iwo ankasunga malonjezo ndi malangizo amene iye adawapatsa. Inu Chauta Mulungu wathu, munkawayankha, munali Mulungu wokhululukira, komabe wolanga ntchito zawo zoyipa. Tamandani Chauta Mulungu wathu, mpembedzeni ku phiri lake loyera. Chauta Mulungu wathu ndi woyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tamandani Chauta Mulungu wathu, mpembedzeni pa phiri lake loyera. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 1 Mafumu 8 verse 51 mpaka 53a. Iwowa ndi anthu anuanu ndi cholowa chanu. Yang'anani mwa chikondi chanu anthu anu Aisraeli pamodzi ndi mfumu yawo, ndipo muzitchera khutu nthawi zonse pamene akupemphani kuti muwathandize, pakuti inu mudawasiyanitsa ndi anthu onse a pa dziko lapansi kuti akhale anthu anuanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga, ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Koma ngati ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba, udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu. Amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Koma ngati ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Mapemphero. Khristu Ambuye athu adabwera pakati pathu monga kuwala kwa dziko, kuti tithe kuyenda m'kuwala kwake, osati mdima wa imfa. Tiyeni timtamande ndi kufuwula kwa Iye. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera. Mulungu wachifundo, tithandizeni ife lero kukula m'chifanizo chanu, kuti ife amene tidachimwa mwa Adamu tithe kuukanso mwa Khristu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera ife, kuti tithe kukhala m'choona ndi kukula nthawi zonse m'chikondi chanu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera. Tiphunzitseni ife kukhala okhulupirika pamene tikufuna ubwino wokomera anthu onse chifukwa cha inu, kuti kuwala kwanu kuthe kuwunikira anthu onse podzera mpingo wanu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera. Khudzani mitima yathu kuti tifunefune ubwenzi wanu mochulukirachulukira, ndiponso kuti tithe kukonzetsa machimo athu ochimwira luntha lanu kudzanso ubwino wanu. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera. Lolani mawu anu kuti akhale nyale yotitsogolera pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, tithandizeni ife kukhala okonzeka kuchita chaka chachikulu cha misteri ya Pasaka. Chisandutseni chikondi chathu kuti chizikula tsiku ndi tsiku pamene tikuyandikira kuphwando la chipulumutso chathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.